üksteise järgi tuleb võidukalt siia meie meie mängude peastaabi lavale võistkond TTÜ Tuumel Pluss. Aplaus, kõva aplaus. Nii. Ja nad tulevad väga võimsalt ja vaadakem sinna poole, vaadakem oma fännide poole. Näete, seal on Pikku Raivu on seal, Pikku vaatab seal elastele kaasa. Näete, seal on Ermo oli siin kuskil, ma nägin, siin oli Kaja, siin oli Anu. Kõik vibutavad, lehvitavad teile. Ja nüüd loomulikult mul on au hüüda siia ka jällegi Roland, ole hea. Kui sul vähegi nüüd mahti on, sest et tähetalu kõige tähtsam võrkpalli auhind on ikkagi siin ja selle annab üle muidugi ikkagi Roland ise. Ole lahke. Nii, ja tahad midagi ütelda ka võistkonnale? Sana Tallo. Väike noor tähtmängija tähetalust võitiski tänu sellele, et tähetalus on võistlus, sellepärast võitsime. Woo!